Wat is Freiheit egentlich för di? Oh, dat is aver swoor. Freeheit is so'n groot Begriff. Freeheit is, oh, dat is allens to doon un to maken un to seggen un to denken, wat du wullt. Ja, Freiheit is för mi, wenn ik seggen kann, wat ik wull, wenn ik mien Gedanken ok luut utsnacken kann un also allens, wat goot is un wo ik keen verletzen do un mi verletzt ok nüms. Also, dat ik de Freiheit hebb, so ween to könen, wie ik bün. Freiheit? Freiheit is för mi, mi uttoleven. Ik hebb de Mööglichkeit, wat to seggen, ahn dat mi dat övel nahmen warrt un dat ik foorts achter Gitter kamen do. Un dat is gewaltig veel. Un dat is för mi ok Freiheit. Och, Freiheit. Frei ween. Dat is, wenn ik dat doon kann, wat mien Harte will. Die Würde des Menschen ist unantastbar.